Kalau hidupku hanya untuk membawa derita, mengapa dulu aku dilahirkan ke dunia? Pak, Pak nyanyi-nyanyi taruih serempak dengan Pak. Carilah karajo lah, Pak. Paruik lah litak. Eh, puaso se dulu. Nah, kini kan puaso ko. Nah, malam ko puaso lo baliak. Tu ndak kukuak dah. Yo, nagari makan ndak ado, nagari suok tu ndak ado. Itu mako cari karajo, Pak. Tapi karajo kalua rumah se ndak buliah kini. Lagi karajo. Ajar. Baik-baik, panjek batang karambia, ndak buah. Panjek batang pisang, ndak buah. Ka dibuek kolam renang aia karuah. Kiro-kiro bantuak itulah, susah kini. Ndak payah marantau lah. Eh, ndak kawa rantau ni, Pak. Kupi panyakik sadang banyak ni. Di bawah ni, Pak. Itu nan sadang awak pikia nah. Langkah-langkah dak, Pak. Atau ka puaso sajo awak 24 jam sahari samalam, taruih sampai mati. Dak lameh, Pak. Capek mati wak dia. Itu nan sadang awak pikia ni, Pak. Dak, bah. Ado nampak awak tu, Pak. Ha. Di kek Tijorang ah. Urang bagi-bagi sembako, Pak. Di ma? Tijorang. Jan batia jo. Iyolah sabana. Iyo sabana, Pak, ndak garah, Pak. Lekuah. Ha. Kan kalau ado KK tu dapek awak bantuan. Kalau ndak ado KK, mancaliak salah. Oh, KK sarak eh? Iyo. Dah itu doh. Kini sakali apo japuik ka Tijorang tu? Ambiak KK lah. Eh, ndak lameh itu capek tadi, Pak. Awak pikia. Ha. Lekuah, Pak. Ha. Kan KK awak ado ciek. Iyo. Wak pikia baa caro dapek duo wak. Wak tu kopi KK bah. Tu sorang-sorang apo, eh? Tu iyo sorang-sorang. Tu kok sakali makan tu ndak kanyang ni, Pak. Kok dapek tu bisuak wak pikia. Wak pikia tu nanti ari kini san, nanti ari bisuak wak pikia lah. Karek lah cadiak kudian ajo. Eh, iwak lah hebat jak sari, Pak. Lah cadiak kudian ajo anak bak. Ya, ya. Ama ndak sabodoh ko bana nah. Lah, pailah fotokopi sakali ko yo. Ha. Ambiak bantuan tu. Jadi, ciek baganti awak ka kantua jorong tu. Nah, pai dio lu. Sudah tu baru abak. Kan dapek duo ko tu. Adih, Pak. Nah. Pailah fotokopi KK tadi. Lah cadiak jo anak tu. Lah, iyolah bantuan sudah. Ha? Bantuan nak? Alah, alah, ado saparo. Tapi bisuak ka mandata tu, dielok-elok, dicatat, dicek bana KK, ciek-ciek. Tu patang si War ndak dapek dah. Si Min. Ndak dapek dah. Untuang lah mangadu ka awak. Untuang baru-baru data kamari. Dicek bana, anu manulis tu ndak sambarang-sambarang tulih, dicek bana awak KK warga awak dulu. Lah, ko bantuan pamarintah masalahnyo, ko amanat pamarintah. Jan sampai disalahgunoan. Ni nampak jorong sa ni. Nak baranti karajo lai? Ha? Tu ndak nak bagaji lai? Ndak. Awak maingan sajo, Pak. Warga awak lah badata sudah, Pak? Lah lengkap, Pak? Itu kan lamak mangecek. Pun nak di ateh lah awak. Kalau ado sudah, sudah ciek lah, dah ado saparo lai. Saparo lai? Yo. Ndak, tugas awak kan cuman mandata urang yang datang, Pak. Data apo tu dek Apak, Pak? Iyo, tingga saparo lai ko, tingga saparo lai, ah. Oh, yang alun manarimo bantuan? Nah, alun manarimo bantuan. Si N. Susi Sepelita. Si Ruhdawati. Si S. Si? Si S. Si S. Si N. Banyak berarti, Pak, eh? Banyak lah, ado saparo lai. Si Pen. Salam. Dari RT namo sia? Namo dio, Dio, Pak. Hah? Dio, Pak. Dio. Dio, ah, namo? Tetap Dio. Hah? Dio. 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 D. Pakai D kah? Iyo, Pak. Dio. Dio. Namo gaek? Pin, Pak. Pin, eh? Pin, Pin. Pin, eh? Iyo. Jadi, iko KK? Iyo, Pak. Tingga di Ganangan. Iyo, Ganangan. Ganangan. Iyo, Ganangan. Tingga di Ganangan. Tingga Ganangan. Ganangan. Catat, Pak. Catat. Ko bantuan, Pak. Bantuan tiok Pak sembako. Wah, gadang hadiah ya, Pak. Iyo, kami model tu kalau di siko, Pak, mendahulukan kepentingan warga. Ha. Dia kekurangan-kekurangan warga kami. Kami agiah. Akan kami penuhi. Ha, si, Pak. Deh. Aduh, Pak. Elok jalan pulang. Ni kok tu bantuan lah, telepon sa, Pak. Wak, urang agak palitak si, Pak, capek sabih, Pak. Si, Pak, Pak. Deh. Yo. Nampak, nampak. Udah, Pak. Nampak dah. Eh, jam bara hari kah? Jam pulang mano, Pak? Pulang, Pak, leh? Pulang lah, ya. Pulang, pulang lah. Boleh siap-siap tiok ka buku lah, nak. Ya, boleh ka buku. Siap lah, leh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Talambek saketek, Pak. Hah? Talambek saketek. Iyo, ado bantuan, Pak. Hah? Ka maambiak bantuan, Pak. Ko kakak. Ado bantuan? Ado bantuan, Pak? Lain, Pak. Ndak, sit baa ko, Pak? Dapek dari ma? Pak, dari Ganang, Pak. Dari Ganang. Yo, Ganang. Tingga di, ha? Suso ndak kenal, Pak, dapek ko suso. Iyo, lah warga siko, Pak. Tiok ari awak di lapau sobok, Pak, ndak sok kenal juo Apak jo ambo lai. Pin. Caliak kaka awak. Namo Pinso. Tingga di Ganangan. Oh, iyo warga. Iyolah. Iyo kan nio bantuannyo, Pak? Iyo, Pak, ko lah 4 ari ndak makan, Pak. Ha, anak tu lah tulang se tingga lah. Ko badan dek retak dek lah gapuak, Pak. Apak nio bantuan ko barupa amplop atau sembako? Ah, kalau bisa amplop, amplop lah, Pak. Ndak apa, Pak. Hah? Kalau sembako bara, Pak? Kalau amplop bara? Apo? Oh, itu ndak bisa kami agiah-agiah nominal-nominal, sabo-sabo angko ndak bisa deh. Kami agiah pilihan bisa. Nio sembako apak atau nio amplop? Yo. Atau nio kami pulang lai? Amplop lah, Pak. Amplop lah, Pak. Tak. Warga Ganangan Pinso. Warga Ganangan Pinso. Hah? Warga Ganangan. Alah, sudah. Warga Ganangan. Pinso ingin membuat, ingin menerima amplop. Alhamdulillah. Makasih banyak, Pak. Iyo, Pak. Kalau dak, iko jo, iko lo kami yang bali bareh, Pak. Mudah-mudahan berkah, Pak. Iyo. Kalau 4 hari nak makan, Pak. Iyo, caliak bantuak, Pak, iyo. Makasih banyak, Pak. Iyo, Pak. Alhamdulillah. Kau pakai jen lah, aduh tadi. Tapi aku lah jam pulang. Tambek lah langkah tadi. Awak mah tahu, Pak, Pak ndak, Pak. Dia tahu dah. Sip, sip, sip. Tu kode nah. Nah, Pak, itu boleh kan. Sun lah. Ho, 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 ho. Mujua lah cadiak, yo nak. Yo, Pak. Tu barasi, Pak. Kuat buka ko. Nah. Tu caliak bodoh urang-urang jorong. Tu kualitas jorong awak ni. Jorong tapi udah bodoh, Pak. Harusnyo ciek ko sajo dapek, ko ndak ciek ko dapek. Dapek awak duo dia kan. Abak yo ndak tabayang dah, Bak. Ndak sampai pamikiran abak ka situ. Baa kok bisa ciek kaka awak dapek awak duo bantuan. Ndak cadiak anak abak tu. Kok bisa 2 bulan, Pak? Kalau kindak lah. Ndak 2 bulan. 3 bulan ni makannyo ko mah. Limo tu sadang ah. Iyo. Saiko kadang kardus ah. Nah, bak, bak, bak. Nah. Bak buka lah. Eh, beko. Kini lah sakali. Ah, ndak. Kalau tahu lo amanyo minta lo dek amah. Beko ari kama, beko kecek-kecek maso. Buka lah. Hah? Kecek ciek dapek kama. Nah. Mintak lo dak ama tu nyo. Cangok. Nah. Eh, jatuah lah. Mungkin dek ka tando barek nah. Yo, biaso kalau barek ko jatuah ka bawah tando barek. Nah, banyak isi tu. 5.000 isi dia. Eh, dah itu disyukuri tu. Tu buka tu. Kok ndak rasaki-rasaki disyukuri, 5.000 rupiah, ha, ka dapek ko. Ko nyo kecek sampai ulang tahun ndak lah kah? Dicaliak lah. Ndak ado isi lah kah, Pak? Ndak ado lah. Oh, yo ndak ado dah. Ndak masuak jo urang dah. Ah, yo lah angin limbubu tu kuat. Mak jua sembako, Pak. Mak jua sembako ado lawak, Mak, siang. Iko awak jua se gapo ko, kurang ikan gilo. Amplop ko lai baparo-paro. Ndak paro lai, Pak, kurang ibu sih. Iko isi sembako ko lai batuka sudoh. Tu yang ganti di snack mah. Ah. Jadi manuruik awak, bia rancak biaso. Nah, ndak ado bocor saketek lah. Iyo, lai biaso tu. Biaso. Action. Lamo eh tu ukur. Ukur. Siap nan datang, kalau ado urang mintak apo tu, jan dimarah-marahi lai. Jan dipateh-patehan je urang tu lai. Tak bantuan? Yo. Ko, apo-apo nge. Bagas lah, eh. Bagas lah, eh. Kosong lah, ni. Tambah lah, eh. Lah, jalan bantuan sudoh. Dia lah mulai ka manggas ya, nah. Tapi bisuak ka mandata tu, dielok-elok, dicatat, dicek bana KK ciek-ciek. Ko siwa datang ndak dapek dah. Sorry, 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 sorry. Tu ndak nak bagaji lai? Ndak, Pak. Bawa mainan sana. Ah, warga, apo, Pak? Lah dapek bagian, Pak. Itu lunak lai. Lunak. Mambuek lai, Pak. Tak ada lah, bayar dah nak. Saparuah lai kurang, tingga saparuah lai, ah. Oh, yang alun manarimo bantuan. Yang alun manarimo bantuan. Si N. Si N. Tak payah mesti mambaco. Baco sajo ado kah? Si Roh. Si Roh. Yo. Si Suh. Tingga di apo, Arua Talang. Oh, lupa. Karuk lah. Sakik. Sakik, sakik. Ni siapo nak? Ini gigi kau sembarang tadi, ha? Pakai D, ya? Iyo. Iyo. Namo gayak? Pin, Pak. Oh, digurung, digurung, Pak. Pin je. Namo gayak sia? Pin. Pin, Pin. Pin. Pin nomor. Iyo, Pin nomor. Kadang dia, Pak. Ndak, ko bantuan. Iya. Ha, sini, Pak. Deh. Sini, Pak. Elok jalan pulang. Ikut tu bantuan lah, telepon sok, Pak. Ado bantuan, Pak? Iyo, ado bantuan tu. Astagfirullah. Iyo, Pak. Iyo. Ah, iyolah, tajuk lah mau.